Sa bann zimaz ki nou trouve la, dimoun ankor pe gete lor Facebook, li bien violan. Apel sa, an term sosiolozik, sikolozik, e dan travay sosial, bullying. Enn abi, enn abi avek violans sikolozik ek violans fizik egalman. E mo panse sa bann zimaz la, sa bann zanfan ankor miner, e sa, li bien grav, li bien serye. Ena ankor pli konsernan lefe ki ena dimoun inn koumans sit sa enn zafer kreol. Eski enn zafer kreol ou pa? Nou a vinn lor la enn ti moman apre, me tre vit, seki mo ena pou mo dir, se ki mo'nn ekout lafami koze lor enn lot klip, e sa, zis sa de informasion la mo ena. Sa klip ki lor Facebook la, ek sa klip, enn ti interview avek lafami, lor selman sa de evidans la ki mo baz mwa pou fer mo konsta. Li enpe difisil, me sa, parski mo kone kouma bann institision travay dan Moris, mo konpran li tre vit e mo kapav fer enn komanter valid alafin. Me seki mo ena pou mo dir, si lafami arive ekout mwa, wi, zot bizin al delavan, san ezitasion, al lapolis. Al lapolis, fer deklarasion, fer kiksoz koumanse. Tou kiksoz ena enn koumansman, bizin fer li. Enn zafer ki li bien tris inn arive, me bann lalwa Moris bizin respekte. Tifi la, aster, tifi viktim, mo pa kone ki pou an plas pou li, me mo pou dir li, pa abandonn lekol, to tande? Tifi, mo pa konn to nom, pa bizin mo konn to nom pou lemoman. E to bizin kontign to letid, pa abandone. Sa enn konsey ki mo pou dir twa. E mo pa kone ki lankadreman to pou gagne apre. Mo pa kone ki sipor to pou gagne. E posibleman, kan to pou trouv lapolis vini, vinn dimann twa donn enn deklarasion, e tousala, to pou trouv sa enn zafer difisil e tromatizan. Tou bann dimoun ki konn twa, otomatikman, to pou santi zot get twa, to kapav devlop enn zar, to latet fatige, to panse dimoun pe get twa, pe fer komanter. Tou sa bann zafer la, bann zafer ki swiv enn epizod tromatik. Be, mo espere ki to pou gagn enn lankadreman neseser, ki apropriye e ki pou ed twa kontigne dan to lavi. Mo kone sa zafer la, inn mark twa. Inn mark twa pou leres to lavi, me malgre tou, to bizin viv, to bizin grandi, to bizin epanwi. Pa les twa ekraze par sa. Aster pou sa bann tifi ki finn fer sa ak de violans la, seki finn fer la pa bon. Bien, bien pa bon. Me lalwa bizin swiv kouma li ete. Bann fami la pou fer zot deklarasion lapolis, me lalwa bizin swiv e bann prosedir bizin kontigne. Bann prosedir ki an plas. San ezitasion, bizin arete sa. Pa kone ki pou ariv zot, an term destin, kestion ki rekomandasion lapolis pou fer, ki bann child protection pou fer, parski zot osi zot ankor miner, me se enn desizion ki bann la pou pran. Antan ki direkter social work ek social development pou Enerzi Kreol, mo interese ek sa ka la. Mo interese pou konpran li kouma enn, pou etidie pa zafer dimoun, me get li antan ki enn sitiasion dan so pli gran kontex. Sa finn arive, li pa'nn ariv koumsa sa. Ena sa bann tifi la agres sa laviktim, li pa enn zafer ki arive enn kou. Vol kanmem donn signal ki li pou enn eripsion. Kan ti ena tranbleman de ter resaman, sa osi, mo krwar enn zour avan, bann siantis ti kone enn mouvman, posib enn tranbleman de ter, me zot pa ti kapav lokalize kot sa pou ete exakteman. Me sirman, mo sir ki ena bann sign ki'nn arive. Me sa inn pas koumsa. Personn pa'nn pran not. E avan mo kontigne lor la, mo pou dir enn zafer tre, tre inportan ki mo'nn trouve lor sa video la, kot lafami fer enn alegasion. Rekter la inn dir koumsa, pa bizin avoy sa de lavan. Tou sa la mem. Non, les avoy de lavan. Al de lavan, madam. Al de lavan. E si rekter ouswa direkter lekol finn fer sa, pou nou kone, bann otorite apropriye, Minister Ledikasion ou mem lapolis, bizin ouver enn lanket lor la. E an atandan rezilta lanket, kouma enn travayer sosial, mo panse aksion imediat, bizin sispann rekter, parski li osi koupab ki sa bann tifi ki'nn agres laviktim. Kan li dir laviktim pa bouze, pa fer nanye, li osi koupab. E se sa bann sirkonstans interlie, zot ena enn rapor avek lot, ki ena boukou sitiasion ki fer ki kreol trouv li touzour dan bann sitiasion difisil. Pou sa bann tifi ki'nn fer sa bann agresion la, for probableman zot karyer edikatif aret la mem. Zot pou konn tou sort kalite prosesis zidisier, polisier, probation. Zot kapav mem, parski zot miner, al dan enn soz probation, me mo pa kone si pa ena plas laba. Mo dir li full. Mo pa kone ki desizion bann otorite pou fer, pou pran, me li enn zafer serye. Nou konn enn zafer ki ena bonn volonte de lapar de zotorite, de lapar de bann travayer kominoter pou fer kiksoz, pou progrese, pou lafami, bann fami kreol pa gagn sa bann difikilte la. E se Sa rezon la ki Energie Créole inn dir pran responsabilite. Travay pou lakominote an zeneral. E seki mwa mo trouve, seki apar sa ka la, kouma mo ti dir taler la, ena bann lezot ka ankor, ki kree enn bann sitiasion kot tre vit solision baw. Polis zidisier, penitansyer. Samem ki fer ki ena boukou prizonie dan prizon Moris, Grande Rivière, Pointe aux Sables, ki kreol, pou divers rezon. Me enn gran mazorite kreol dan bann prizon. E zot fer boukou konplint, bann prizonie la, manier ki tret zot dan prizon. E mo ti pe dir de boner ki ena sa bann mekanism e ki existe dan kote ofisiel, me seki arive, eski sa bann mekanism la, wi, bann ofisiel la pou fer zot travay. Zot pou fer zot lanket, zot pou fer zot rapor, zot pou fer zot travay dapre bann regulations and procedures. E zot pou fer zot travay san repros. Me eski kouma enn dimoun ki ena laresponsabilite vizavi bann otorite e bann lezot dimoun ki pe gete ki arive, eski bann otorite an zeneral ena enn lapros korek? Eski ena bann sistem ki kanaliz bann indis, bann warning signals, kouma nou dir? Ena, dan ka sa bann tifi la, finn ena bann signal. Sa bann tifi la toultan ansam, sa enn signal. Kikfwa zot koze for-for, zot par isi, zot par laba. Ena bann konportman ki zot inn bizin ena oparavan, ofil de semenn, de mwa. E parski seki nou trouve dan sa video la, se enn gang. An term sosiolozik, sa kapav dekrir kouma enn gang, e zot mem servi enn telefonn portab pou anrezistre sa. Dernie fwa ki mo ti trouv enn anrezistreman kot enn akt kriel ti fer, anrezistre lor video, sa met lor YouTube, se kan ti ena enn individi ki ti pe maltret enn seval. Mo krwar zot rapel sa, kapav ena 2 an de sela, 2 ou 3 an de sela. Me pou trouv sa agresion la par enn gang, lor enn dimoun feb e vilnerab, gagn enn viktim, zot pran li, zot bate avek enn violans, e lor la zot pe, ena pe riye, telefonn sa, servi telefonn pou anrezistre sa, li enn akt vreman kriminel. Sa, kouma mo trouv li. E mo ti pe dir, enn inportan poursantaz lapopilasion penitansier ki amenn, ki al lakour dan gramatin, e sinp. Al dan lakour nimero 1, nimero 2, nimero 3 dan Port Louis. Gete sa, sort, sort. Gete. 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 Ena mizilman osi boukou. Mo krwar li tom deziem si fer statistik. E kouma pou adres sa bann problem la? Ena bann warning light. Seki arive, par exanp, seki amenn li lakour akoz ladrog. Li pa enn zafer sinp, sa, ena bann signal. Ena bann signal ki indike ki enn individi pe derive. Ena dimoun trouve, me zot pa kone ki zot fer. Zot pa kone kouma pou apros sa. Ena dimoun, zot pa kone parski pena enn bann sistem kler e net. Pena bann dimoun la, atraver Moris, dan tou bann kartie, dan tou bann kwin, pou kapav fer enn rele, reley sa bann obzervasion la avek enn bann dimoun ki pou kapav, dan enn fason profesionel, fer triaz, fer enn processing, si anvi. E alaswit de sa, gete kouma pou dres enn plan daksion pou retourn sa bann zanfan la. Vwala. Vwala. Lor enn sime ki pou fer zot benefisie alavenir. Mo pa kone. Sa tifi viktim la, sipa li pou gagn counselling, pou siport li. E sa bann tifi ki agres li la, zot ankor miner. Ki sipor zot pou gagne zot osi. Fode pa zot lavi fini la. Pena personn ki finn ki nou pou dir pa kapav retravay zot. Pena personn. Ena bann dimoun pou dir sa, lapriyer, par isi, par laba. Nou kone sa bann zafer la. Perd letan. Li pa responn kouma bizin. Inn seye sa, inn seye. Me enn apros pragmatik, enn apros ki kapav kre enn lien, ki kapav fer enn sinerzi. Wi. Me tousala, enn gro travay sa. Enn mari gro travay. Samem kan enn bann dimoun get sa. Mo pa enn avoka, mwa, hein. Personn dimoun panse ki mo enn avoka, mo pa enn avoka. Mo sinpleman enn profesionel an travay sosial e an devlopman sosial. Samem ki mo dir enn gran travay. Enn gran travay nasional ki trouv dan sa prosesis devlopman sosial la. Kot nou bizin, e sa, enn zafer sinp. Dan tou bann pei lemond, dan tou bann pei lemond kot ena bann minorite, kot ena ladiaspora, negritid. An Amerik, an Erop, ena bann spesialis ki gouvernman soutenir pou ki sa bann spesialis la ed zot kominote dibout drwat. Li pa posib ki, parski listwar Moris, listwar kouma bann ladiaspora afrikenn retrouv li eparpiye dan lemond, li pa parski zot ena enn dezir pou al viv enn bann soufrans, me bann sirkonstans, par lafors, bann abi, inn amenn zot kot zot ete. E donk, pandan de siek, zot inn bizin viv, zot inn bizin viv. E pran enn exanp tre resan, kapav 50 an de sela, kan lemansipasion bann Nwar an Amerik, ena boukou bann mouvman nwar leve. Difisil o koumansman, me ariv enn sertin pwin, gouvernman amerikin siport sa bann mouvman la, pou ki zot kre enn atmosfer kot ena mwins dimoun ki detase lasosiete. Sirtou dan ka sa bann zanfan la, si nou servi konesans sikolozi, nou kone sa laz adolesans la, samem enn de bann laz pli difisil dan devlopman enn dimoun, parski li fer latranzision, enn child, enn anfan, pou vinn enn adilt. Ena bann gran teorisien, bann gran sikolog ki ekrir boukou lor la. E si nou obzerve, nou gete, nou trouve ki ena boukou ladan. Se enn problem didantite. Se enn ki sa adolesan la pe kree. Parey kouma dan sa ka nou ti ena resaman, kot sa garson la gard so long seve, e lekol dir li, li bizin koup so seve, parski so seve long. E ziska ler, personn pa pe sey rekonet ki li pa enn problem long seve, sa form parti so kiltir, so prezantasion fizik, kouma li idantifie li. Me li tris ki dan sa ka la, sa bann tifi la, zot inn idantifie zot avek kouma bann gang. Enn evennman koumsa, li bien frekan dan bann kartie irbin, dan bann gran site. Bann la pran dimoun bate, mem pwagnarde. Mo pa ti a kontan ki dan Moris bann zafer koumsa arive. Samem ki nou dir, ena touzour bann warning signals, ena bann indis ki leve, me ena bann dimoun pa prepare pou rekonet sa. E si arive kikenn rekonet sa, ki li pou fer? E si li al bouz de lavan, li kontakte bann lotorite, me sa, bann soz la, li pa rant dan bann rules and regulation, setadir li andeor kad. Me se sa ki nou bizin kapav absorbe dan nou bann travay sosial, pou ki nou kapav fer lasosiete devlope. Ena boukou travay, mari, mari travay. Ena boukou dimoun dir, "Mo pa fer sa." Me se sa mo responsabilite. Mo pa per pou fer li. Mo pa per pou kolabor avek personn. Mo kone enn gran travay, la pli gran mazorite travay la, pli fardo pli lour met li lor mo ledo, mo pou sarye, pena problem. Me pou sa, pou bizin konpreansion. Konpreansion e akseptasion bann lotorite ki ena enn nesesite imediat, enn nesesite imediat pou kiksoz bouze, pou kiksoz bouze kouma li bizin bouze, pou ki nou kapav met an plas. Si bizin kase, reforme bann regulations and procedures, nou a fer li. E konsey ki zot pou gagne, se konsey ki pou vinn de mwa, mo lexperyans la, mo konesans la, e mo sinserite li la, mo pou ed gouvernman san ezitasion, mo pou ed lakominote kreol, mo pou ed nou fer enn lakademi. Dayer, deza ena, me nou a fer li inpe pli gran, form bann dimoun dan lakominote pou vinn bann travay kominoter. Hein? Nou pou fer boukou kiksoz an kelke mwa, pou ki nou arme, pou nou kapav pran sarz noumem. Donk, seki mo ena pou dir, sakenn bizin fer so par. Sakenn bizin fer so par dan lasosiete. Mo pa pe servi sa insidan la, sa agresion la, parski li enn, pou fer enn zar piblisite ou, non. Sinpleman, sa ak la, mo redir, enn ak kriminel ki bizin ena bann aksion ki bann lotorite pou zere e met an plas. Sa, se zot travay. Me nou pa kapav atann kan zot donn zot rezilta, zot bann lanket, ki zot rekomandasion, tousala, nou pa kapav atann. Li kapav pran 1 an, 2 an. Nou bizin arive konpran ki ena enn problem, enn, lasosiete an zeneral e ki afekte kreol an partikilie. Donk, bizin ena sa sinbioz, lame dan lame, tou dimoun mars ansam. E zot pena pou per, hein, pou fer kiksoz bien, zot ena mo sipor, mwa lamem. E se sa ki mo ti anvi dir se matin. Mersi.